Kaisa khobor kaham friend to. Gari kwtal se. Kok kom dai rohori tao gari malik dagari ma tongo hene dai uklogo. Raja kha. Pura bifi sok bai tro. Pura pai thangkha. Ke tang ta lai gram ta. Bahai te dele. Gari mari gari ma dagari gari kwtal se. Sokpaijak oro Agartala o, oro kaisa ani vlog no start ma khaisio. Hai hinkhe lamsok phir norokno teisa haino hai tini vlog kwtal o. Hwnkhe ang tini oro phaimani karon hwnkhe dara songni gari kwtal nana naio. Hwnkhe gari naphaini bagwi phaimani ta. Hwnkhe tabuk phaiphuru nugwi mankha na, lama o watwi bawi twi kwbangma bathakjak. Hwnkhe miya chini para o mela wngo, miya khe waliya, mote bachikha hinwi mano. Hwnkhe tini khe watwi wakha phungo. Hwnkhe tabuk to sal kaham no nugwi mankha na. Hwnkhe tabuk ang tongma jaga oro motor stand, motor stand, puran motor stand oro kaisa showroom tongo, Mahindra showroom bwskango. Oro industry bank borok ah jaga o kagoj joma rwnai tei photo rok bubuinai borok joma rok ri kwlangnai ta. Er pore chwng thangnai ayang, tabuk jaga pogwi tongkha. AD Nagar bwkhak thanai. Maruti showroom o aro gari hwnkhe aro se manwi chwng tei norok nai tongdi chwng tini gari kwtal twlang lainai, gari kwtal lama rok norok nugwi manano, hwnkhe video no skip khaiwi nai tongdi ta. Hwnkhe ta kaisa koimung friend tong jara kwtal phaijak tongkhe ani vlog no norok kisa help khaidi tei subscribe khai kwlang. Hwnkhe phaidi bwskango thanglai phirwi video. Naidi, Mahindra showroom oro. Hwnkhe yang Gul bazar bo thangmani ta. To ko bank o nakhapjak borok tabuk kagoj joma khe tongwi. Yang khe motor stand, puran motor stand. O chokro malainai. Hwnkhe tei sebjak pore chwng nokhlai o jagani. Oro tabuk o bank o samung paikha hwnkhe tei sebjak pore chwng thanglai sini direct waisano AD Nagar bwkhak. Mokol changma hing tongkha, miya hopung laijak ba aboni bagwi muktwrwini bagwi bokhorok ekdom jam tongkha mokol changmani. Hopung laijak, hopung laijak bolte dogan bo tei khe bolong tiyar bo komti tong bwla aboni bagwi tei ekta pura nagwi complete ma khaikha hwnkhe boni bagwi muktwrwi jam tongkha ta pailiya, kaisa bachai ma phaikha hwnkhe ba. Omo hwnkhe agi chwng mane ang gari chalok phuru, mal gari chalok phuru oro mang ba bathago, omo hwnkhe alok rok, piyaj rok phalnani dogan ta. Khe gari parking bagwi o jaga no chwng mal rok nago gari parking bagwi. Omo gari o no agi ang chalokmani gari omo no. Tabuk chalokliya ta gari. Hwnkhe tei sabta pore thanglainai tabuk, o gari baksa nang oro jora thanai Mahindra showroom gana o taisa bank o, oro ang kaisa manwi painani phaima se jal khe pairi rok tabuk thangwi wngsinai ta khe borok khai tongo khe tabuk borok baksa no thangwi oro jora thangwi aro bathagwi torsinai. Koita jon manai saimanya prai tabuk horo wngkha tok mane gari je delivery khaima sab samani horo mang khai. Thangla mang bini haino wngnai ta. Khe tabuk thangwi kisa mwswma thwigrana showroom o thangwi. Hwnkhe phari, tei saksa pore thanglai phirani aro showroom o. Koita manai. Oro bai kisa chwng ayang tabuk, AD Nagar bai thangkhe, ayang thangrok no phunukgwi nai tongdi. Chwng tabuk mankha, chwng nokhlai sinai jagani, temporary kagoj mankha, tabuk direct thanglai sinai showroom o, ayang AD Nagar bwkhak Maruti showroom o thanglai tabuk. Nokhlai khe chwng tabuk oro. Thanglai sini tabuk bwskango. He, kagoj. Direct auto romwi sima thangano oroni. thawi nailigwi gari bwskango naidi. Hai gari no. Hapheno o jaga yakhwna suna rok. Ayang bisingo swngkha na gari hinkhe. Oro bo tongo. O gari nai naidi norok. Bising bising tor. Maro wala sa moti moti body. Yang bisingni seat. Hwnkhe naidi gari malik khe bisingo thangwi kok sai tongwi likha borok, tabukno delivery rinani hai hinwi sao, tini manai hinwi, aboni bagwi salai tongwi khna borok. Yang showroom ni naidi. Norok nugwi mankha na bwswk se hor wngkha, chwng phaimani phungni 9ta time phailaimani chwng, 9ta time phaimani tabuk koita wngkha, tabuk 5:30 tam wngkha. Motamuti hor wngsukha. Chwng nogo sokaina sokaina prai 8ta 9ta rok tam tok. Oro tabuk tei tam tam ma khaina bo khaimaya. Khe gari kom mano, ukologo tabuk nugwi mankha na. Yang showroom. Khe habwi naigena bisingo bahai. Suka suka, tabuk khe yang bisingo hapaijak, soi rwi tongo dara, tei koi ekta soi rikha hwnkhe gari chabi mansinai, no gari nugwi khna. Hwnkhe tabuk soi rwbai chabi nakhe thanglai sini ta. Bongni theke phaimani tabuk ma nokhorya kho. Nai hor wngsuka. Ai khe pura naidi. Pura hor wngjak. Hwnkhe thangphuru nokno kaisa phunukgwna naidi. Bortolani bridge abo tabuk lighting bai pura naithotok wng tongkha. Chwng saka tini thanai. Tei norok abo kisa nai naidi, tei kisani bagwi saka tei thangwi nokno phunukgwna. Agartala town ni pura lighting naithotok phunukgwna. Hwnkhe tei sep sep chwng nokhlainai ta. Paikha samung tabuk nokhlai nangkha. Kagoj potro rok bebak ready. Khe tabuk no nokhlai sini chwng. Sela suka ma phung theke phaimani. Gari malik ko. Tore photo bogana. Nokhlai sinai tabukno, nokno bwskango bridge saka tei ma thangkhe bridge nokno phunuknai tongkhe. Bwswk jora twi naithok nailai tabuk nokhlai sinai. Gari malik tongthokjakmani hai waring waring tongo. Thangphuru lama kisa dairi khai maya khuisuka, kunu chajaknai rok chai thangna naigerang ta. Hwnkhe tabuk oro nokhlai sini chwng friend tong. Gari stop khainai tabuk chwng nokhlai sinai. Tabuk no nokhlai khe direct town o kisa no habwi manwi kisa najaknai tongo. Aro manwi nai khe chwng nokhlai sinai. Tabuk chwng oro soklaikha, BFC o kisa thok dai tlang laigana. Thok dai akoi. Nokhlai sinai ta. Bridge tola o se chwng tabuk. O bridge khe ko. Petrol. O bridge ni tola chwng tabuk thok kisa dai nokhlai sinai. Khe bridge saka tei thang bini chwng. Nokno phunukna bagwi. Saka tei bahai wngwi tong. Kaisa khobor kaham friend to, gari kwtal se thok kom dai rohorwi tabuk gari malik dagari ma tongna hinwi dai uklogo. Rajakha. Pura BFC sokbai toro, pura paithakha. Khe tabuk dalai khe ranta. Bahai te dele. Gari mari gari ma dagar gari kwtal se. Tak thok dara nai. Hwnkhe friends, chwng tabuk thok rok dai yakwi phailaikha, tabuk bridge o sokbaikha. Hwnkhe ani video tei bwskango log lakha, orono mwthak sinai. Hwnkhe norokno jotono hor kaham friends song, tai next vlog o malai phir sina. Hwnkhe norok bwskangni tei kisa video no naidi, o jagani lighting colour rokno. Hwnkhe jotono hor kaham friends song, bye bye.